Horas madihita saluhutna. Huriani tuhata naksahat di bagas joroon dohot namangihuton parmingguon secara live streaming. Masuk mahita di parminggota martang yang nahohom mahita sangubas di nganatabi. Amin. Tapuji matuhata sian bukwede nomor sia ayat sada sahat rodi ayat patuluhon. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Ay iba na hapatean jala permulaan ni nasa na adong, na tamado iba na, dinatina tinogihon na torop anak Tuhan sangapon padinggaton sunhi iduk ni hanguluan nasida marhite-hite haporsuhon. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani saluhut para sini rohaon
nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang majua ho mangalehon anakmu nasa sadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangan ni pardosa, asa taunon na haleaon, dohot siak ni bagi sahat rodihau pinar silang. Saitu pahi hami marhite-hite asing ni roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha, songon anak kaholongan ni rohami diak kasih taunon, asa marsangap guarmu dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus dohot to diperbadia marhite-hite hami. Amen. Patik ni debata di mingguta sadarion sian patik paduahon dohot lapatana. Patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang dohot na di banua tungaon rodi na di bagasan aek na di toru ni tano yang go tungga besi sobaon manang sioloan. Dia dolapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobaon, manang tu gana-ganaan, mangidohang uluan siani, jaladang jadi uluan begu manang ulpuhan di hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan homitan. Ido sahatna, atong rap mangidogo mahita sia Tuhan debata mangulahon nau bartu patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogui mahami mangulahon nau bartu patik ni. Amin.
tatopoti madosata tuadopan di debata, martang yang mahita. Ale debata nami namarasiroha jalan abadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom, uhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahen hupaserep hami diri nami sadarion di jolom, jalahu parha topot hami, tung najot joddo hami manibil sian akadalan munda badia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siat jolom alani dosa nami i, aidang dihalomohon roham hamatean niak kapar dosa, alai hamu baun ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hagidihon nami, dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasini roham dihami, marhite-hite panidangion dohot hagogoon ito di porbadia, asa tarapul situ rohan nami majouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapod di guar munda badiai. Amen. Tabege maha tabaga-baga ni debata taringot Tuhan ni dosa. Sono doha tani Tuhan Jehovah, nunga diar sahiho au marhite-hite sian akka dosam, jala nunga dilojahiho au marhite sian akka hajahatonmu, ahu tutu, au sadiri manale sayaka pangalausim alani hadirioku, jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debatana di gijang. Amen.